Sakantina salam, ia gitalgipa video-ona sakantikon rimchaksoenga ia Facebook page-ona. Degimina na·song jerangan follow ka·kujachim follow ka·na gita man·gen, namna genchimode mo. Degimina ian an·ching sakantin Isolnade special ong·a, dingtangmancha ong·a an·ching sakantin. Badiaba somoirangode an·ching an·tangtangko chanchia, angkode sile ong·atja, angni knirangde silja, mikkangde silja, sakgisim ong·ata. Uandake an·ching dingtang dingtang dakenba kangal nokdango atchiata, anga maina A·chik nokdango atchiaha, dingtang gipin jatrango maina atchijaha, man·e cha·giparango maina atchijaha, ia dake dingtang dingtang an·ching Isolna an·ching complain ka·a. An·ching an·tang ong·aniko, anga ia somoi je ong·engachim, ua ong·aniko an·chingara chu·gimikjaenba Isolni kosako an·chingara complain ka·doanirangko an·ching daka. Angkode sile ong·atja, name ong·atja inenba. Indiba, iakon an·ching chanchina gita nanggen, Isolde nang·ko indin ong·atja. Isolde nang·ko indin ong·atja. Indiba, special, maiba dingtangmancha gun nang·o aro ango donga. Uni gimin anga kangalo atchigenchimoba, anga man·e cha·gipa atchigenchimoba, anga A·chik nokdango atchigenchimoba, anga jedakgipa nokdango atchigenchimoba, angade dingtangmancha ong·a inenba an·ching an·tangtangko chanchie motivate ong·enba an·ching sakantin mikkangchi ja·ku de·giparang an·ching sakantin ong·na gita nangchongmota ripengrang. Uni gimin an·ching duk ong·na gita nangja, an·ching namesa an·ching janggi tanggiparang ong·na gita nanga. Maina an·ching sakantin dingtang dingtang gun donga ripengrang. Uni gimin angko ia Lokchar songo maina ong·ataha? Maiba namgnini giminsa ong·ataha. Nang·ko maina Tura ong·ataha. Nang·ko maina Williamnagar ong·ataha. Nang·ko maina Jengjalo ong·ataha. Nang·ko maina Garobada ong·ataha, Tikrikilla ong·ataha. Uni gimin iarangko chanchina gita nanggen. Na je biapo dongenga, ua biapon na kusi ong·e dongaibo. Isolni plan gnangsa nang·ko ong·ataha, je biapo na·a donggenchim ong·oba. Uni gimin Isolnade an·ching sakantin dingtangmanchagipa ong·a. An·ching sakantiko niaibo, jada boda dakgipa mandekoba niaibo. Maiba gunde sakantion dongtelaiane. Uni gimin mai dakgipa gun dongachim, ua gunko an·ching nina gita nanga. Aro an·ching sakantin Isolna dingtangmancha ong·ani gimin, dingtangmancha piokani gimin, aro dingtangmancha an·chingko indin ong·atjani gimin, an·chingko miksongani gnang, plan gnangsa ong·atani gimin, an·chingde kusi ong·e name kamko ka·giparang ong·na gita nangchongmota ripengrang. Uni gimin na·songara ong·e nikama nikjama comment section-o comments ka·e donana gita gualpanabe an·tangtangni chanchianiko. Uni gimin an·ching sakantikon indin ong·atja Isolde. Je dakgipa biapoba, je dakgipa songoba ong·atgenchimoba, A·chik nokdango ong·atgenchimoba. Uni gimin bate an·ching kusi ong·na gita nanga. An·chingni mikkangni gimin, an·ching siljagenchimoba, an·ching an·tangtangan silnikna gita nanga. Aro an·tangko namen namnikna gita nanga, an·tangko namen silnikna gita nanga, an·tangni kamni gimin kusi ong·na gita nanga, satisfy-ko man·na gita nanga, aro an·ching 100% kakketko ka·giparang ong·na gita nanga. An·ching kakketko ka·genchim ong·osa, an·chingni gisikna, an·ching 100% satisfaction ong·na gita man·gen mo, kusi ong·na gita man·gen an·ching. An·chingni gisikna an·ching chu·gimikaniko on·na gita man·jagenchimode, an·ching maiba dakwalgipa gita, maiba papni kamko ka·gipa gita an·ching ong·gen. Uni gimin an·ching an·tangan an·ching kusi ong·na gita nanga. An·tangni gimin, anga an·tangde namen kusi ong·a. Angko Isol indake ong·atani gimin, indakgipa gadangona angko donani gimin. Uni gimin na·songba uandaken kusi ong·aibo mo. Uni gimin an·chingni janggi tangani salsalna salgninasan. Maina an·chingde baik am·gipa ong·jaia a·gilsakode. Uni gimin an·ching kusi ong·e name kakket aro bebeo an·ching janggi tanggiparang ong·na gita nanga, saksa sakgipin baksa nama nangrimanio. Mikbua gri, saksa sakgipinna namgipa support ka·a gnang an·ching janggi tanggiparang ong·na inenba ku·monganiko on·na gita kusi ong·bea, sakantikon mittelbea.